إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна кхидӀа хьадоьшу вай, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. Вай хьалха ма-аллара, иза вай цӀахь дӀакхелхира. ТӀевирзина а волуш мостагӀчунна букъ тоьхна а воцуш. Цу кепара цо хӀара жайна кхул хьалха кхин цхьа жайна а ду цуьнан, Дала мукъ лахь вай иза а доьшур ду. ХӀара жайна цо шен хьацарций, шен цӀийций яздина а ду, шен Ӏамалций. Цхьа йолчу метте Ӏа а Ӏаш, мерзаниг я а юуш, цхьа доьзалций тӀекӀалваьлла, юха шен дог диъчу хенахь язда а еш, иштта яздина яц. Шен цӀийций, шен хьацарций яздина ду хӀара кхо. Иза чӀогӀа мах болуш бу аьлчи, Ӏеламстага иза баккъал муха ву аьлча, цо бакъдерг Ӏама а до, бакъдерг дийца а дуьйцу, ша дуьйцучуьнца Ӏамал йо. Иштта хила чекхваьлла ву хӀара. Иза вайна чӀогӀа хаа дезаш, дӀалаца дезаш хӀума ду. ХӀораммо дан дезарг ду иза, кхо, машаАллахӀ, дин чекхдаьлла а ду иза, АллахӀ Дала кхуьнан къобал дойла. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо шен жайнехь. قال ابن أبي العز رحمه الله: السنة طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم. Хьадала догӀу. Суннат иза элчан неӀ бу, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. والجماعة جماعة المسلمين. Ткъа амма тоба иза бусалба нехан тоба ю. وهم الصحابة والتابعون لهم بإحسان إلى يوم الدين. Иштта сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, иштта церан доьзалш, церан тӀаьхье а, табиӀинаш, радияллаху Ӏанхум, табиӀи табиӀинаш кхидӀа, АллахӀ реза хуьлда царна. Эхарт де кхаччалц. Аьлча вай масал эца дезаш ду элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашкара, радияллаху Ӏанхум, эхарт де кхаччалц. Вайл хьалха болу бусалба наха цаьргара масал эца дезаш дара. Вай а цаьргара масал эца дезаш ду, вайл тӀаьхьа богӀучара цаьргара масал эца дезаш ду. Вай даиман хӀунда оьшуш ду хьуна аьлча, хийлаза вайна чу кест вогӀу, веана. Вай, масала, вай къомо кестанца тӀом бо, уггар лахара 400 шо хан ю. Толам баьккхина довлуш дац вай, даим тӀом беш ду вай. Бахьана хӀун ду? Бахьана хӀун ду? Вай дӀаболабо иза, амма чекх ца боккху. КӀадлой я дӀаболалуш верг царна дуьхьал тасавалар. ДӀаволалуш верг вухаверза. Дала, субхьанаху ва таӀала, юха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара ца до цара. Хьовса церан иза. АллахӀна муьтӀахь ца хуьлу уьш тӀаьххьара. Шайн лаамна тӀе бовлу уьш. Амма цара массара а, масала, цу къомо гӀарчӀ аьлла цхьаъ хила дӀа а хӀиттина. Вай шадерриге бусалба ма ду, дуй ду. ТӀаккха вай жайна Къуръан дуй ду. ТӀаккха вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат лело дезаш дац вай ду. ТӀаккха вай цуьнан асхьабашкара масал эца дезаш дац вай ду аьлла, уьш шаберриге цхьаъ хиллехьара, и бӀешерашкахь кхидӀа хьадогӀур дацара. БӀешерашкахь кхидӀа хьадогӀур дацара. Амма уьш царна муьтӀахь хуьлу, къерий хуьлу, кхидӀа церан эскаршна юкъа дӀа а боьлху уьш. Царна болх бо цара. Таханлера биса кхаччалц. Таханлера дийне тӀе кхаччалц. Цхьа чкъор леташ хуьлу, и леташ долу чкъор вукхара эшадо, хӀунда аьлча дукхахберш ца леташ хуьлу. Цул совнаха и бухахь берш а, и леташ берш а ца безаш хуьлу. Цу кепара и чу веана волу мостагӀчух леташ верг ца везаш хуьлу, бухахь верг. Шу дацахьара, тхо иштта хир дара, шу бахьана долуш тхо вуьшта ду, иштта тхо даха ца дуьту, иштта кхидӀа. ХӀинца хьо юрт йохаяйта гӀерташ вай, хьо хӀара дан гӀерташ вай. Со вац юрт йохаяйта гӀерташ. Юрт йоха а еш, гӀаланаш йоха а еш, вай цӀий Ӏанош, вай цӀера а дохуш, вай хам ца беш, вай пусар а ца деш, вай деза а ца дезаш лелаш ву и керст. И ву и иштта, со вац. Хьох кхета ца лаьа. Шадерриге хӀун ду? АллахӀ Дала аьлларг ца дара. Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал хьа ца эцара. Сахьабашкара, радияллаху Ӏанхум, масал схьа ца эцара. Уьш реза ца хилла кестан, тӀевеана волчу. Уьш реза ца хилла кестан я бухахь волчунна а. Цара цу кепара хьалха вай ма-дийццара, 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина. И шадерриге муха хилира, Дала бохург цара дар бахьана долуш. 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина цара. Ткъа вай я 400 шаре девлла ду и кхолла ца луш. Бахьана хӀун ду? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ вай схьа ца лацара. Вай цуьнан неӀ схьалаьцнехьара, вай тоххара вай пачхьалкх йолуш, и пачхьалкх инзаре йоккха а йолуш, вай шена куьйга кӀелахь берш вай куьйга кӀелахь болуш хир дара вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Шена муьтӀахь хилча, вайна гӀо до. Шен динна гӀо деш волчунна цунна гӀо до. «إن الله ينصر من ينصره». Баккъалла АллахӀа гӀо до Шена гӀо дечунна. «إنا لننصر رسلنا», боху Дала, «والذين آمنوا», боху Дала. Ша баккъалла гӀо ма до Шен пайхамаршна а, иштта иман диллина болчу нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала бохучу кепара дан дезаш ду ахьа хӀума. Чу керста стаг виъний, АллахӀ Дала хӀун боху хӀокху хьоле хьажа веза хьо. И АллахӀ Дала бохучу кепара дӀаваха веза хьо цуьнан дуьхьал волуш. ТӀаккха АллахӀ Дала хьуна гӀо дийр ду. Вай кӀезиг дайий, вай гӀийла дайий, ду дела шу кӀезиг, шу дукха хила гӀерташ дац. Ду дела шу гӀийла, шу онда хила гӀерташ дац. Шу мостагӀчун гӀарчӀалле дуьхьал долу, тӀаккха шу дукха ду шуна. 1000, 2000, шу ма кӀезиг хӀунда ду шу? Шу маса эзар ду, хьовсийша цкъа? Шу маса эзар ду, шу хӀунда ду кӀезиг? Шу маса эзар ду, хьовса? АллахӀ ма ву шуьца, коьртаниг шу цхьаъ хилчахьана. АллахӀ ма ву шуьца, шу шайн бусалба дин тӀехь чекхдевлчахьана. АллахӀан къинхетамах ца теша шу? АллахӀан гӀонах ца теша шу? АллахӀан ницкъах ца теша шу? АллахӀ Дела даиман гуш ву, хезаш ву, хууш ву, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, цуьнах ца теша шу? Тешаш хилча, иштта хила дацара хьал. ТӀаккха и шайн доьзалш цу керстанехан эскарна дӀало. Иштта шаьш дакъаза бовлу, уьш дакъаза боху. «والجماعة جماعة المسلمين», боху. Тоба иза бусалбанех тоба. Уьш ша бу асхьабаш а, иштта табиӀинаш а, رضي الله عنهم, эхарт тӀе кхаччалц. «فاتباعهم هدى وخلافهم ضلال», боху. Царна тӀаьхьахӀоьттина дӀавахар, иза нийса хилар ду, нийса некъа тӀехь хилар ду. Царна тӀаьхьахӀоьттина дӀа ца вахар, иза галвалар ду. قال الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم. Дала боху Элчане, عليه الصلاة والسلام, سبحانه وتعالى: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ахь алахь, боху Дала Элчане, عليه الصلاة والسلام, нагахь санна шу баккъалла а АллахӀ дукха везаш далахь, нагахь санна шу баккъалла а АллахӀ дукха везаш далахь, «فاتبعوني», хьайна тӀаьхьа хӀитта. Хьайн суннатехь лела, «يحببكم الله», ткъа АллахӀна шу дукха дезар ду шуна. «ويغفر لكم ذنوبكم», иштта АллахӀ Дала шун къиношна гечдар а дийр ду шуна. «والله غفور رحيم», иштта АллахӀ ва ма ву къинхетаме, гечдеш а. Цо хӀун гойту? Элчанна, عليه الصلاة والسلام, тӀаьхьахӀоттар, иза АллахӀ дукха везар ду. Элчанна, عليه الصلاة والسلام, тӀаьхьахӀоттар, цо динчу кепара хӀума дар, иза нийса некъа тӀехь хилар ду. ТӀаккха меттахь хьожа хьо, Элчано, عليه الصلاة والسلام, пачхьалкх муха кхоьллина. Меттахь хьожа хьо, Элча, عليه الصلاة والسلام, керста нахана муха дуьхьал ваьлла. МуьтӀахь хилла царна, шайн доьзалш керста нахана юкъехь салтий хилий дӀахӀиттийта баьхний цо? Ца баьхна. Керста нахана кӀеле вахана церан омраш кхочушдеш цу тӀехь чекхваьллий иза? Ца ваьлла. Цо шадерриге хӀун гойту? ТӀаккха вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, диннарг дан деза. И хӀун ду? МуьтӀахь хила ца веза. Куьйга кӀел ваха мегар дац, къурд ала мегар дац керста нахана. Вай иза даиман алар бахьана долуша, вай хӀуманна дай ца хуьлу вай. ТӀаккха Бану Исраил санна, доьзалш дӀабоху вай, даьхнаш дӀадоху вай, цӀера а доху вай, чу а духку вай, цӀий а Ӏанадо вай. Вай хам-пусар ца бо, шайн хьукмашций вайн тӀехь кхелаш еш, шайна лууш долу омра деш, и омра кхочушдо цара. Ткъа и омра кхочушдо цара, омраш деш берш уьш болуш, и омраш кхочушдеш берш вай къомах болуш. Иза массо а пачхьалкхехь а до. Ӏарбойн пачхьалкхашна омраш деш берш керста нах бу, ткъа и омраш кхочушдеш берш бухахь болу нах бу, вукху дисина долчу шайн къоман тӀехь. Цо шадерриге хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нах Элчанан, عليه الصلاة والسلام, некъан тӀехь хӀитталца, Элчано, عليه الصلاة والسلام, лелийнарг леладаллалца, уьш сийсазехь хиг хилар. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, боху тӀаккха. Мила валахь къийсалуш верг элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, шена билгалдаьллачул тӀаьхьа нийса дерг, бакъ дерг, иштта ийман диллина болчу нехан некъ а, ша и нисвийр ву боху АллахӀ Дала жоьжахатин некъан тӀе. И верзар, и вахар вон меттиг ю цуьнан. Аьлча хьо нагахь санна вацахь некъ лаьцна лелаш дӀавоьдуш, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабашна, радияллаху Ӏанхум, ша хьан некъ жоьжахати бу боху. Цо хӀун гойту? Муьлха некъ, муьлха агӀо ахь лаьцна йолу, ахь лаьцна болу, иза бацахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьцначу кепара, сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, чекхбевллачу кепара бацахьа, ахь лаьцна болу некъ жоьжахати боьдуш болу некъ бу-кх. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن الصحابة رضي الله عنهم. Иштта Шайхул-Исламас элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, сахьабашах лаьцна, АллахӀ реза хуьлийла царна: ولهذا كان معرفة أقوالهم في العلم والدين وأعمالهم خير وأنفع من معرفة أقوال المتأخرين وأعمالهم في جميع علوم الدين وأعماله. Цу кепара сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара олуш долу дош а, цара еш йолу Ӏамал а, иза лакхарчу тӀегӀан тӀехь гуттар а дика ма яра, шайл тӀаьхьа богӀуш болчералла а. ХӀунда? Царна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гинера. Цундела уьш бара элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса цуьнгара Ӏилма хьаэцнарш. Цундела царна хаьара, мел цӀена дика ян еза Ӏамал, нийса Ӏамал еш гинарш бара уьш. Хьуна, масала, ламаз дан хьоьху цхьамма. Амма нийса и ламаз шега де аьлла омра а дина, и дан ма-деззара дан лакхарчу тӀегӀан тӀехь хууш волчуьнгара хьан хаарий, хьуна дийцарий, ши хӀума ду. Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш гина царна ламаз, цо хьоьгуш гина царна къа Делан некъа тӀехь, гӀазот деш, джихӀад деш. Цундела уггар лакхара Ӏилма цаьргахь дара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цундела цара олуш долу дош, иза гуттар а лакхара дош дара маьӀне. Цара еш йолу Ӏамал, иза гуттар а лакхара тӀегӀан тӀехь диканиг яра. كالتفسير وأصول الدين وفروع والزهد والعبادة والأخلاق والجهاد وغير ذلك. Тафсир дар а, Ӏибадат дар а, иштта кхидӀа долу дика хӀуманаш а, гӀиллакхаш а, оьздангалла а, Делан некъа тӀехь къахьегар, джихӀад дар а, иза шадерриге а цаьргара хьаоьцу вай. Цара муха лелийна, уьш муха чекхбевлла. فإنهم أفضل ممن بعدهم كما دل عليه الكتاب والسنة. Уьш ша гӀоле ма бара шайл тӀаьхьа баьхкинчарелла а. ХӀунда аьлча и билгалдоккхуш ду жайно а, Къуръано, иштта суннато а. فالاقتداء بهم خير من الاقتداء. Цу кепара табиӀинаш тӀаьхьахӀуттучул а гӀоле ма ду, масала, асхьабаш тӀаьхьахӀоттар. Юха табиӀинаш тӀаьхьахӀоттар гӀоле ма ду, табиӀи табиӀинаш тӀаьхьахӀуттучул а. Иштта кхидӀа а. Аьлча лакхахь мел хуьлу уьш гӀоле бу, лаха охьа мел волу уьш гӀийла бу. ومعرفة إجماعهم ونزاعهم في العلم والدين خير وأنفع من معرفة ما يذكر من إجماع غيرهم ونزاعهم، وذلك أن إجماعهم لا يكون إلا معصوما، وإذا تنازعوا فالحق لا يخرج عنهم، فيمكن طلب العلم في بعض أقوالهم. Иштта церан кхеташо а, церан хуьлуш болу барт а, цара лелийнарг а иза гӀоле ма ду, мелла а пайде ма ду царел тӀаьхьа баьхкинчарелла а. ТӀаккха цу кепара вайна хӀун гойту аьлча, Ибн Таймис, Абу Ӏумарца валош волу, дера гойту вай масала элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, юха сахьабашкара эца дезаш хилар. Нагахь санна вай баккъалла а доггах цхьаъ дан гӀерташ делахь, цхьаъ лууш делахь, бусалба дин дезаш делахь, шарӀ дӀахӀотто лууш бусалба пачхьалкх езаш делахь, вай дан дезарг хӀун ду? И муха хӀоттийна, и муха дӀакхехьа, и муха шорйина хьовса вай, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, юха цара динчу кепара до вай. ТӀаккха цу хӀуманах беркат хуьлу, тӀаккха и хӀума пайде хуьлу. Дала кхечанхьа баккха аьлла аят Дала доху. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Хуьлийла шу муьтӀахь АллахӀана а, иштта юха пайхамарна а, шайна хьалха болчарна а. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсалахь, мел жима и хуьлийла. Жима хӀуманна чохь шу къовсалахь а, فردوه إلى الله والرسول. Аша и хӀума къастойла АллахӀ Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Нагахь санна шу баккъалла ийман диллина далахь АллахӀах, АллахӀе, юха эхарт дийнах а. ذلك خير وأحسن تأويلا. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, мел жима, мел доккха долу хӀума ахь къасто дезаш ду, Дала бохучу кепара, вай дукха дийцина. Аша и нисдан дезаш ду, аша и хӀума дан дезаш ду Дала бохучу кепара. Хуьлийла шуьшинна юкъахь даьлла дов, хуьлийла иза йохкар-эцар, хуьлийла иза паччахьалкх хӀоттаяр. Шадерг а Дала бохучу кепара дан дезаш ду. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.